Hello everyone and hello YouTube. This is Alonzo Corcolon and welcome back to my channel. Thank God it's Friday, TGIF. Hello everyone, it's vlog day today and ikot tayo kung saan man tayo dalhin ang ating mga paa. Alright, no special place to go. I just went out of my house and then mag-ikot-ikot lang kung saan man. Okay, gala tayo today, samahan niyo ako. Tara. 다른 시도를 해보고 있어 all day. Something's gonna change. 그냥 흐름을 그린 손 잡아줄게. 그럼 위로 올라. 나는 꿈 같은데도 몰라. 처음 보는 광경 이게 도대체 뭐라. 어글 끼고 날아서 광경 말고 just go. 그 모든 자리에 있을 거야. 언제부턴가 내가 날아가고 있잖아. 그거린지 않은 순간 떨어질까봐 다시 위를 쳐다봐.
Alright guys, nandito na ako sa hindi ko alam kung anong name nitong place na to. Basta naalala ko lang is na dadaanan namin ng bus na to. Itong place na to. So ayan, hinanap ko talaga siya. And then I found it. Let's see kung anong pangalan nitong lugar na to. May mga paview siya dyan. Oh, this is in Puntong. Okay, now I know it's in Puntong Promenade. Yes. I got it. Tara pa siya tayo. Guys, may mga pagganap sila. I don't know what will happen to this bilog-bilog na yan. It's so huge. Hindi ko alam kung ibababa nila dito sa water yan. Kaya kaganapan. Let's see. Sana mahintay ko. Baka naman kung ano to. With the computers and everything. Melt my heart. 봄의 향기를 담은 그대를 보며 그냥 웃음만 짓게 돼. Don't know what to say. You are just like one spring day. 설레임을 주는 걸 언젠가부터였을까. 기다림의 끝에 너를 만났고 모든 게 새로 느껴져.
싶어 When you ring my valentine Someday you make my dream come true 행복한 너 그리고 나 우릴 비추고 With you by my side 멈춘 시간 속 서로가 마주하는 이곳 I can see you through a little far away 내게로 가서 melt your heart 조금 서툴지만 이해해줄래 Okay, this time guys, magpapaalam na ako. Maraming salamat po sa lahat ng sumama sa akin ngayon dito sa pamamasyal natin. Of course, ang Team Alonso na walang sawang sumusuporta sa bawat isa sa atin, sa amin. Alright. Maraming salamat and I hope to see you all on my next vlog. Please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong uploads ni host. Ha? Maraming salamat and I hope to see you. Bye-bye! 서로가 마주하는 이곳 I've been waiting for a love like this So 기분 좋은 바람 불어와 행복한 너 그리고 나 우릴 감싸고 With you by my side 지금 이 순간 서로가 마주하는 지금 I can see you through a little far away 철이 지난데도 내 진심을 내게 전할 수 있게 나의 품에 가득 안고 고백할 거야 You will always be my everything to me Stop, boom, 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 babe. Someday it'll boom, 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 babe. Because I'm here to give my heart to you. Yeah. Sa-dum, dum, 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 babe. Sa-dum, dum, dum, da, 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 da. Everything is so right. 서로가 마주하는 이곳 We've been waiting for a love like this